So guys, to etia ekta sister ase. Sundur ase. Bi dikhibo boga bi boga ase. To koi nishina, tai ke bi Facebook page ekta ase de. To moi tai la naam tu moi screen te thali dibo aro apni bi koi dibi, naam ki ase Facebook la? Phamsa Wangsu thakibo. Phamsa Wangsu na? Hoi, hoi, hoi. Acha, to etia shuru kuribo. To first te ene apni la naam aro bosti koi dibo paru. Moi la naam toh Phamsa ase, aro moi la bosti toh Longjang bosti ase. Acha, to apni toh Longjang bosti te iman nadikhe na, to apni kote thake? Longjang bosti ase, hoile bi moi chutu bacha duita thake na, etu ba tai jun kitab, school te jai ase, etu ba bishi ahibo napare, ena hoina, ena Christmas time te bi jo sal toh aha nai, etu sal bacha duita bishi khushi pai na bosti ke, etu ba aji toh ahibo parise. Oh, acha, to mota bi loina ahise? Mota nai. Yate nai, mohan loa nai na, alag jaga te ase. Acha, acha. To, etia, koi na, apni moi la video khan sai thake? Hodai sai. Hodai sai na? Support. Yeah. Anytime support ase. Acha, acha. To, apni la Facebook followers kiman ase? 6K ase. 6K na? Ene upload kuri thake hoi jabo na? To, etia koi na apni mon te ki kuri etu olop koi dibo paro? Mon te moi ki kuribo? Moi bacha duita duty kurinai thaki, school pothai dibo, aibo tuition pothai dibo, ene thaki, bacha duita duty kurinai thaki. Aro handmade kapra khan toh bonai, bacha duita rukhi na. Acha. Acha, to etia bishi bhag manu moi la kotha, moi la question hudha toh bishi alsi hoi thakibo. To apni ba hudibi aji na, ekta duta hudibi moi ke question, ki hudibo lage? Ki hudibo na moi? Acha, to moi hudibo de. Ki hudibo na aro? Hasa hasi na. Etu YouTube khan aro camera ke ekdam friendly dikhi hoile bi, moi la hisab para koa. Hoi, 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 etu. Real te toh apni kotha sotha bi iman nai, aro ekdam innocent ena dikhi. Hoi, hoi. Ni, etu ki meaning ase ni? Etu moi bi ena ase, mane, YouTube khan tu moi ekta interest howa na. Ketia moi camera khule, moi bishi muk tu aro misa misi bi olai jai, aro gusa hoi na bi kotha kure ketiaba na. To manu khan faltu ase na, bishi kiba ase, hoile bi ketia moi reality ke tu moi ena ase, apni khan bi dikhi te thakibo na. Chupchap ena ase, etu tu moi la nature ena ase, mane YouTube te tu mane kiba hobo na. Kiba? Next question. Aro ki hudibo na? Aro na, amni do. Namu ayo, amni. Ai, ai. Amni la muk te ro, kotha koa time te ro, ki kaka kha nisna, kile koi khai niki amni? Etu khai, kiba na khai ko na, duplicate daat ase moi na. To manu khan bishi koi muk te ase, daat bishi lamba ase na. To duplicate thali na, iman sosta la na, kali porsu olop. Koi. Koi, koi. To etu pai ase, etu na, eku khai na kiba kura la nohoi. Acha, acha, to. Acha, next question. Aro ki hudibo na? Amni to single na taken? Amni kina hudi, etu hudibo na? Chalo, chalo. Single ase, single ase. Single ase na? Ya, kile single? Iman maiki khan log bonai thake na? Etu to moi relation te milishe bole na. Hodai heartbreak hoi na thake moi na. Kile miss kuri thake, ne kotha kobole mon na. Ena time bishi, moi bishi serious hoi jai, aru kam te bi focus kuribo napare, etu para moi nijor single thaka bhal hobo ena na. Ena ekta bohi ase. Thik ase. To ki hudibo na aro? Aro yat kuri hudibi. Ki hudibo na? Aro mohan la bosti te thaka to bhal na bia ase? Ai, etu kobole mon ase, hoi, Longjang, yate Longjang tu mohan la asol bosti nohoi. To bishi bhal ase, sob manu na. Aro mila bi sita sita direct direct ase, mohan bosti, Longjang khan na. Bishi bhal ase, ki misa kobo, aro ketiaba napahoribo la Longjang bosti ase. Mohan jaile na. Aro ki hudibo? Aro moi ke nohudi na, hudi na ase, ki hudibo? Imane ase. Imane ase? Kotha. Acha, to apni ketiaba shadi hoise? Sal kiman ba? Moi? Hoi. 21 hobo niki, mola sal. 21. Acha, to apni mota duijon la olop love story kobo, kina kina shuru hoise na? Kina kobo na etu to? Kina kobo etu ro, ki kobo na? Pula pula to, ki kobo, phone khan to iman to ola nai ro na. Ena time te mohan to letter khan di na. Inia gurnai na shadi hoise. Oh, 2000 kiman shadi hoise? 2016. 2016. Oh, iman deri howa nai. Acha, bacha to sal kiman kiman ase? Bacha to dangor la to 9 years ase, aro chutu last wala to 6 years ase. Oh, acha, mane, kiba ase na, mota ekta, maiki ekta? Maiki nai, khali mota ase. Khali mota ase? Mota duita ase. To aro kiman olabo nisina ase bacha? Imane olaise. Imane olabo? Iman komti? Kali to aro olabo pare na olabo. Chalo, chalo. Thik ase, ena short time dia karne bishi khushi paise. To apni ene eku kobole mon ase na, apni Facebook la ki ki content anibole ase, etu olop koi dibi. Etia konsa, brother ba konsa, moi la ke bi Facebook page khuli na ase, Pamsa Wangsu na likhi na thakibo. Tai la side pra bi, tai la family khan pra bi, moi ke bi support kuri dibi. Chalo, bye.